mads. Daghag labhonon pero sige ra, ngi sila manggihapon. Kay mao man naman jud ang kinabuhi. Taw sa kananay. 1 week ni nga labhonon mga mads, kay busy sa bukid, busy sa vlog. Nadaghagi kabisihan. O na karon operation laba. Dapat ning mga puti mga mads reviewhon gajud kay ang mga mancha-mancha, ang mga ilukan, mga liugan. So kinahanglan jud mo gamit jud ta og pang puti nga sabon. Dili ta magsalig sa washing, human washing limpyo na. Dili na kay naa ay mga kuan gajud nga dili makuha, mga mancha-mancha. Tabang ta sa Sunrox ug sa atong kamot. Kay naa ang power. dili sa washing ra. Mga puti pa ni mga man. Daghan pa to nagkuan sunod-sunod. Pay mga decolor. Pero okay ra ang mga decolor kay ang imo reviewhon ana. Liugan na kag ilukan ni mga punda. Kinahanglan limpyo jud. Maura to mga mads. Kinahanglan mahuman karon kay ugma na po ko'y lakaw. Salamat.